Дагы бир ирет урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпыңыздарга кутман кеч. Биздин бул сапарда кутуустуу жайыбыздан жылдыздуу түгөйлөрү келип орун тапты. Мен силерге тааныштыра кетейин. Өзгөчө мукам үндүү ырчылар, бактылуу түгөйлөр десек болот. Элтурам мырза, ошондой эле ханзадайым бүгүн биздин студиябыздын коногу. Кош келиңиздер. Кош көрдүк. Кандайсыздар? Саламатчылык. Эл менен амандашыңыздар алгач. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, кутман кечиңиздер менен амансыздарбы? Элтурам мырза. Саламатсыздар, урматтуу калайык калк, бизди көрүп турган жалпы аталар, апалар, эжелер, карындаштар, энелер, агалар, капол колбасын агалар, кутман кечиңиздер менен. Силерге дагы кутман кеч. Рахмат. Тойдо жүрө берип, тойдун темасына сүйлөй баштасызбы? Кудалар, кош келиңиздер. Жакшы, кудай кудайларды айтканы. Түргөтүңүздөр деп. Баягы жолукканда эле дароо алгачкы суроо: ким болбосун эмне жаңылык деп баштайт го? Силерде чыгармачылыкта, үй бүлөдө кандай жаңылыктар болуп атат? Кимиңиздер баштайсыздар? Эми бизде жаңылык абдан көп. Эми айтып өтүшсак, мына эфирге батпай калышы мүмкүн деп эле айтып эми. Жаңылыктар бар, кудай буюрса жаңырларды жаздырып атабыз. Жакын арада чыгат эми клиби, болбосо дагы аудио. Ошол анан жырлар чыкканда анан клип тартыбынан силерге алып келебиз буюрса. Эми чыгармачыл адам деги эле ырчылыкка үмүткөн адам чыгарып турбаса болот экен, жок дегенде бир жылда бир. Ошентип эле деп биз дагы эме чыгарып атабыз, жакында чыгат кудай буюрса. Мисалы үчүн, мен экөөңүздөр үйлөнгөнгө чейин, башконго чейин экөөңүздөр менен дагы мен жекеме жеке эфир өткөргөм да. Экөөңүздөр тең ал убакта шайыр, ачык эле болчусуздар да, анан экөөңүздөр тең азыр кабагыңыздар бир көлгөнсү бири бириңиз менен тартынганыз турасыздар да, эмне себеп болот? Үйдөн жакшы эле келдиңиздерби? Жок, азыр негизи жакшы эле болгону, мен кичинде грипп болуп калдым, тамагым чүлөгөндө билинип атса керек. Анан ошого болсо керек да, эми жол болсо мен үйлөнгөндөн кийин кайра шайыр болуп кеткенмин. Ал эми ханзада, сизчи? Мен мурун кандай болсом деле ошондой элемин. Билбейм, сизге кандай көрүнөт. Болгону кичине көнүшө албай атабыз студияга. Так эле жарым саат жарым саат отургандан кийин анан көнүшүп калабыз. Ачыла баштады. Эфир бүттү, эркин микрофон дегенде ачылып калабыз. Ачылган менен кетебиз. Баракелди. Баягы үй бүлөлүк суроолордон узаткым келип атат мен силерге. Чакан чакан суроо, мисалы үчүн экөөңүздөр баш коштуңуздар, азыркы күндө бактылуу түгөйт, чыгармачылыгыңыздарда бир, жашооңуздарда бир деги эле баардык жолдо, тойдо болобу, эмнеде болбосун бир эле жүрөсүздөр да. Экөөңүздөр бири бириңиздерди жакшы эле түшүнүп калдыңыздар окшойт. Үй бүлөдө акчаны ким жакшыраак кармай алат экен, ким көбүрөөк топтой алат экен? Мен табам бул жак кармайт деп эмесмин, ушундайбы? Кече эле ушундай ситуация болду. Алайга тойго барып калдык, анан коллектив бардык, фольклор, ошордо фольклор ойноп келдик тойдо. Анан ошол жерде эле коллега азыр атпайбы, акчаны Элтурам алып атат. Анан ай ханзада, сен дагы эле өзүңө өтө элекпи деп атпайбы. Анан мен болсо азыр тойдо эле кармап турат, үйгө барганда баарыбир мага берет дегендей. Үйдө каза чечтип атпайм мен да. Мен ушул тойдон үйгө чейин менде болот. Үйгө баргандан кийин автоматтуу түрдө өтүп кетет. Ал эми коротуу боюнча ким алды да, коротуу боюнча, акчаны коротуу боюнча? Акча коротуу боюнча ханзада дейби? Билбейм, эми крупный коротуп коем анча мынча, анан ханзада мындай майдалап коротуп. Баягындай да, тынбай коротуп атат. Саламатсыздарбы. Анан азыр мен силерге бир экөөңүздөрдүн тапкычтыгыңыздарга бир чакан суроолорду сатып келип атат. Бул логикалык суроо, аз болсо силерге маанай да тартуулайт. Ошол менен катар кимиңиздер шыктуураак экениңиздерди телекөрүүчүлөр менен чогуу байкайбыз, аныктайбыз. Кимиңиздер тапкан болсоңуздар айтып бериңиздер, эми келинчегим айтсын же жолдошум айтсын дебеңиздер. Ким тапкан болсо айтып берсеңиздер болот. Биринчи суроо: машинага олтурдуңуз, бирок буттарыңыз педалга жетпей калды, эмне кылуу керек? Арткы сиденияны жылдырыш керек. Артка жылдырыш керек деп ойлойсуз? Алдыга жылдырыш керек. Олтурган сиденияңы жылдырасың да. Алдыга жылдырыш керекпи? Бут жетпей калды. Бут жетпей калса эмне кылсаң? Болгону бутту тигиш керек болду.
Жок, негизи роль турган сиденияга отуруш керек экен. Сиздин бутуңуз жетпей атат, сиз демек артка отуруп алдыңыз, же алдыңыз жарына отуруп алган болосуз да. Пилдей оор, бирок салмагы жок. Бул эмне? Пилдей оор, бирок салмагы жок. Салмагы жок. Эмне? Мүнөзбү? Кимге мен? Мүнөзбү дейм да. Оор мүнөзбү деп койбо. Пилдей оор, бирок салмагы жок. Салмагы жок. Алас. Я. Ала. Ала деп ойлойсуз. Ала жакын эле, бирок негизи ошо пилдин көлөкөсү. Өзү сыяктуу эле чоң, оор, бирок анын салмагы жок экен. Стакандагы чайды кайсы кол менен аралаштырган ыңгайлуу? Калаган кол менен аралаштырган ыңгайлуу да. Сиздин оюңузча чыгасы да. Кашык менен аралаштырган. Чынында кол менен эмес, кашык менен аралаштырган ыңгайлуу экен. Алманын жарымы көбүнчө эмнеге окшош? Жарым алмага. Жарым алмага. Күчтүү түзүп турган. Өзүн өзү эмне жейт? Өзүн өзү? Өзүн өзү жеген. Эмне жешин мүмкүн? Бирден вариант айтып көрүңүздөрчү. Бул логика анан чындыкка деле жакын. Чындык. Чынында эле өзүн өзү жейт бул нерсе. Өзүн эми билбейм өзүн жеген нерсе эмне экен деп ойлоп атам да. Эл туран деп көрө бериңиз да. Өзүн өзү жеген адам. Микроб. Адам ба? Жок, адам өзүн өзүн ой менен жейт да мисалы. Ой деп ойлойсуз э, демек өзүн өзү жеген бул ой жок. Бул өзүн өзүн жеген нерсе бул шам экен. Канчалык күйгөн сайын өзүн өзү жеп түгөтөт экен. Ошону билет болчу бирок. Айтайын ойума келди. Логика деп баягы логика жактан карай бердим. Акыркы суроо көз жабык турганда эмнени көрүүгө болот? Караңгы. Караңгыны? Караңгыны көрүүгө болот. Көз жабык турган убакта адам түш көрүүгө болот экен. Түш көрсө болот экен. Эми бир аз да ачылдыңыздар окшойт, бир аз да аз болсун деп. Күлгүңүздөр келбесе деле бир аз күлүп койдуңуздар окшойт э. Анидо да айтып берейинби деле. Мэдиги күлкүлүү деп эспи? Аз мында кылалы эми сиздерден ушул атайын биздин студиябызга инструменттер менен аспаптар менен келген соң бир чандуу үндө сиздерден чыгарма сурангым келип атат. Кимиңиздер баштап бересиздер анда? Кызыңды чач улуу дейт го. Кызыңдан баштайлы. Мен тамагым гитаранын коштоосунда жагымдуу чыгармалар анда. Жалпы көрүүчүлөргө түркче ырдап берейин. Келиңиз. Коштоп берейин. Кендим эсир алдым. Чалмады эне телефонлар алышырым санмыштым. Юрегимде санжын бар келет ми назлы гөнеш. Сенсин көңлүмө мени бир аз алласана. Өлүрүм ашкына яр, өлүрүм дияр дияр. Мени бир аз алласана. Чалмады эне телефонлар алышырым санмыштым. Юрегимде санжынлар келет ми назлы гөнеш. Сенсин көңлүмө эш, мени бир аз алласана. Өлүрүм ашкына яр, өлүрүм дияр дияр. Мени бир аз алласана. Сары бана, мени бир аз алласана.
бара келди, мыкты чарма болду. Ошол чарманы аткарып жатканда Элтуран мырза да кошулуп кеттиңиз да. Негизи буга чейин үйлөнгөнгө чейин мен адашпасам сизди мындай түркчү ырларды ырдабайт болчусуз э? Мен түркчү башка эмне вообще билбейт болчумун. Сүйүүнүн күчү керемет деген ушу экен. Үйлөнгөндөн кийин бир эки айда эле жаттатып койду. Бул ханзаданын керемети дебейсиз. Ал эми сизде ханзада Элтуран мырзадан эмнелер жугуп атат сизге? Сизге түрчө жуктуруп коюсуз. Нерсе сүйлөп атат дейм. Мисалы үчүн. Өзүң айтпайсың дебейинби? Мен жуктуз айтчу. Эмнеси жок да. Бат бүт эле жаман жагы жугат экен деп коеюн. Мисалы көп нерсе мындай мага караганда Элтуран нерсесин акыркы күндөрү жасап калдым да. Көп нерсеси жугуп. Эмне чаң көчөлөр жүрөт. Адамдарга тийиши тийиш. Айрыкча азыр эсте албай атам, бирок өзүн айтып калам. Ооба, деме жукканда эле нерсеңиз чыга окшойт анда э? Жок, чыгарбай. Жукканды көп мурун тамашалачу эмес, эми тамашалашкан жукту. Анан дагы эмне жукту. Мен мисалы жанагы бир аз кылыктарым жук да. Жакшы кылыктар эмес, жаман кылыктар. Ошолорду үйрөнүп алыптыр. Эми кезекти сизге суналым, аккордеон менен коштоп, андан кийин буюрса дагы чоң чоң оюндарыбызга эрежек алабыз, сапар тартабыз дегендей. Элтуран мырза сиздер үчүн аккордеондун коштоосундан демек бир сонун чарма аткарып берүүбүз. Тамагым ооруп атканына байланыштуу алдын ала кичин сурап коеюн. Бир аз жанча короздор кыйкырып кеткен болсо тамагымды. Акыркы күндөрү эми өзүм чыгарган овондорго көбүрөөк басым жасайын деп тургам. Эми ошол овондоруман ырдап берейин. Келиңиз. Мен үчүн жаралгансың деген чыгармам бар эле, ошол чыгармама ар берейин. Көп жерде эме аткарчу эмесмин. Кечээ ошо как раз тиктокко салсам элге жабыптыр да, сурагандар болду. Ошолорду аткарып берейин. Мен үчүн жаралгансың.
жаралғансың. Ол тұрмышқа сезім тал махаббатқа болып давай. Оқшосың асмандағы жоқ жалған жылдыз өзі, оқшош саған жоқ жалған жылдыз өзі, оқшош саған мен үшін жаралғансың. Бұл тұрмышқа бара келді, асаматсыз. Бұл шығарма үйленгеннен кейін оны жаралды. Анда кімге екені анық әлі байқалып қалып тұр. Азыр эфирден сыртқа сөйлесіп қалдық қой. Елге мына жеңіл-желпі несі көбірек алынып елге тарап. Көбірек сіңе тұрған болып қалды азыр. Елдің ала тұрған жеңіл несі болып қалды депші. Шындай бір орырақ нәрсені жеткізе тұрғандар да қош керек болады деп. Мындай нәрсе, мындай орырақ оңдырулар біраз кеш тарап қалған қазірше, бірақ оқырмандары дағы бар, оларға дағы шығармалар керек қой деймін да. Жалаң әлі сен кеттің мен қалдым деп қана берсек, жеңіл-желпі болып кетпесін деп. Азы жеңілерлерден ұрдайынды ойлы отқан, бірақ атайдап орырақ орырдап. Демек, ұрматты телегөрішім, наушындай мұқты шығарманмен біз көрсеті үсті ұландағыз. Еске салсақ, құтты студия ұстай далышыл сіздері көрігін, шығарманын жаратмандары студия ұстай ұлтырған шақ. Еме біз ойынға кезек келіп жетті, бұл ойында түгөйлердің қаншалық бір деңгейде бірі-бірін түшініп, бірі-бірін сезіп, туят. Ошол нәрсені анықтайбыз, тағырақ айтқанда. Елтұран Мұрзаның құлағына құлақшындарды жайғаштырып қойдық. Бұл тараптан болса, музыка жаңырат, ал еме қансада айым алынар сені, осын менен айтат, алынар сені тауышы керек болады. Демек, түшініктілі олы ұсыға дағы? Ола. Ұшыл бойдан да бәрі әлесің әрі? Аз мен музыканы ем қойым. Қансада, сізге түшініктілі олы ұшы еті? Мысал үшін бірінші шетте ақырындап түшіндіріп баштайыз. Демек, ақырында мен музыканы... Мен қарап тұрдайым. Жоқ. Қол мен емес, үйін мен әлі айты өрмес, мысал үшін. Қансада да өлі айты өрес мұндай. Осының қимылына. Осының қимылына қараңыз. Теке. Теке. Молодец. Мен неме айтып қоям, мен оздан оқыйым. Қоймақ. Тұрпақ. Қоймақ. Қы. Туман. Қоймақ. Құрма. Жақынақта. Қоймақ. Не дейсіз? Қоймақ. Душман. Қы. Қы. Қой. Құш. Қыз. Қой. У. Қой. Мұнда ясын. Құрч. Қоймақ. Қоймақ. Құрма. Қоймақ. Қоймақ. Тұмақ. Бұнда көрсетсе болады та? Жоқ, көргөзіп көрөрөңіз. Сізге көргөз алсаңыз, қант көргөзіңіз? Қоймақ. Тоғылық, дейіз қой. Тоғылық. Қоймақ. Тұрпақ. Тамақ. Қоймақ. Құрма. Ақырын рау сөйлейлі, ақырын. Құрдақ. Кенгісіне тәрі өтті қойды? Тамақ. Кенгісіне тәрі. Кенгісіне тәрі. Кенгісіне тәрі. Бұштақ. Пұштақ. Пұштақ. О, соның. Кобра. Кобра. Бұл. Жаздық. Шашлық. Жаздық. Шаттық. Жаздық. Жастық. Жаздық. Бұны қандай жатқан? Стамат.
Стоматология. Секедирак. Стоматология. Стоматология. А, зубочистка. Да? Стом. Стоматология. Сапожка. Стоматология. Стоматология. Молодец. Сонан. Майрам. Мектеп. Майрам. Ватсап. Май. М. П. М. М. Майрам. Майкап. Майрам. Р. Майрам. А? М. Майрам. Ма. Май. Майк. Рам. Майк. Майрам. Майкап. Мақсат. Майрам. Мақтап. Жақынлақ. Мақтап. Жоқ, май. Мақ. Май. Май. Мындай көрсетсең, мындай. А, көрсетті. Көрмейді. Көрмейді. Май. Рам. Май. Рам. Қалым көрсетпесем кені? Тұптыр бейді ол айтшыды. Чымен бүген кезі? Кейінгісіне төріңіз, чы кейінгісіне ақырқылары қалды ұшыды. Эл Туран. Эл Туран. Оу, өзің артына өз ашып білет кені? Ашқа бақ. Ашқа бақ. Ашқа бақ. Ашқабақ. Ашқабақ. Нәрекелді, азамат, сосамат, сонон. Болды. Рахмат, Эльтуран. А, бедейм. Ой, о. Жаман қатты шығатын ба? Емі кесекті. Ну, сізге сұнам. Қағазды өзіңіз көре тұрғанда қылып қой. Тетірі қылып алыңыз, сары қылып алыңыз. Әткене сөздіктерім бар осы жақты жайғашқан. Бұл жаққа көргізбеңіз, е? Сізге көргізбеңіз. Демек, ойынның шарты қайреле, ошол еле ойдан қалады, емін кезекте Эльтуран мырза қаншалық деңгейлді түшіндіріп бере алады жуайына? Ана көресіз, ем ошол четінен бір қатардан түшіндіріп кете өресіз, кейінгісісі кейінгісіне өтіп кете өресіз. Анда, біз баштадық. Отқа. Бозо? Қиғыр ба? Сіз мұндан да қатты қиғырды. Таңызылдам. Ботқа. Т. Ботқа. Ботқа? Оо, жақсы. Көмір. Көмір. Топчу? Көмір. Көмір. Топу? Кө. Көмір. Кө. Кім кесе ол? Көмір. Бұл жақта. Кө. Ты? Кө. Ты? Қы. И? Қы. Қы қандай жазылады? Қы, мұндай. Қы. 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 Ны ба? Көмір. Қы. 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 Көмір. Топы. Көмір. Көмір. Дейін кесе. Сингапур. Шампунь? Сингапур. Сингапур. С. С. И? С. Ылы. С. Сингапур. Истанбул? Сингапур. Истанбул. С. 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 Тамга С. С, дети, С, С, С. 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 Сингапур. Син. Сингапур. Актриса жизни. Эль Горсеш, ты говорил. Гингс, да? Да, гингс, начало. Се. Са. Э. Сад. Э. Сезим.
Салат. Сезим. Салым. Жоқ. Сезим. Сағыз. Сезим, сезим. Сезим? Ха, молодец, сезим. Угул қалдық жеті. Қишық. Қишық. Қишық? Ха, қишық. Тарақ. Чач. Тарақ. Тарақ. Ха, тарақ. Маймыл. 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 Попок. Маймыл. Маймыл че? Балбан. Маймыл. Маймыл на. Қандай да маймыл? Маймыл. Маймыл, маймыл на. Банан. Банан. Маймыл. Банан не дейді? Маймыл, маймыл. Банан. Маймыл. Маймыл, маймыл. Бала. Маймыл. Балық. Маймыл. Маймыл. О, маймыл. О, маймыл. Бал. Маймыл. Балық. Маймыл чи? Бал мұзда. Алды мен. Болды, бітті. Маймыл. Маймыл. Қанша маймыл болды. Қанша маймыл болдым. Бұл келді. Асым асы келін, сел тұрам ұрсай көз бұл тұрап қалмашалы. Емек кейінгі шарттары ұсқа өте өз бөйрісі. Қанша өттегім бе? Қанша өттегім. Ағыр қызын тошына атайлап таппай қойдың. Маймылды? Көбірек маймыл қылайын деп. Бірақ көлі нәрсені 2014-тің мұқтылай таптыңыздар. Бірақ бір екен нәрсе 2014-ді қинады. Бірақ ақырында маймыл өтті соным болды. Азаматыстар, негізе бұл ойынды үйге артыпа көрек ойнашыңыздар керекен 2014-ші. Гейінке ойынды шарттарында бұйырса, бұл нәрсе оң ойлы ол қолаттасыздар үшін. Дай екіңіздер сұру олсын, бірінші екіңіздер танышқан, че олсын, бірі-біріңіздерге сезім арнаған күнесіңіздерде бар ба? Қайсылы уақыт тілі, қайсылы шырдыған? Дай сүйіңіздерді арнап, мен сені жақтырам, башқыш бөлігі деген сұнышты айтылған күнді айтам. Танышқан күн өз жазай болшы, әлдіран телефон арқылы танышқамыз. Анан сезім арнаған күн сен айтпесін. Үші жазайында да арнағамыз. Бұлса қуанып тұрған өшірі. Болған азыр, не олды? Құшақтағында жаштар шықпай қалшы деді. Шықпай қалады деп, құшақтағында сезім маға түп, мен сезім баға түп. Азыр ресияне болды онан. Бір өзге сезімдер өткізгінгі мүмкіншілік болды қалып, сезімдер көз жасымынан шыққен. Емі кезекте, қанса дайым сізге өрелі че, Эльтуран сіз үшін кем? Че ол болсам, Түрті мен нарақты қырап алайын түртті, менің де бар бар. Қазан әсім болға, әсір. Қынан мен қынайыншы, сон. Демек көрдіңіздер ұрматы, телегөрішкөр сүйіне қанша бір тұнығы кендіген. Бірінші қанызды айта олып түрлі. Айылай, соны жаш сөздер олды рахмат түрлі бітіріп көр. Ой, бұл. Өлі айтып тұрсағыз болды, қанша азыр айтып тұқшайсы? Жоқ, немедір, мұнау жән ауырасы башқа ғой дейм. Жоқ, бізді техникалық топтыңда музыка қойыш керек әлі бірақ, алды ле, ойылған қалды кір, ойылғанда қанша алып болатын білбе. Олды болды, оға, мен бінді тұрай. Айты өріңіз. Негізге азаптай эмоциналды өткіміз, эмоциалды өткімшек. Сені айвай сүйлейін, құрматтайын. Бұл жеретін өмірсі. Башын айтпа жүрі. Негізе азаматыстар, сүйіңіздер төлікті болсын дейді. Дағы да олса, бір-біріңіздер болған сезімдер аша берсен. Бөлі, қанса да айымға сұрау ер ұсатым көлбейді. Анткені, шынында ішінде толқымды олармен бір башқаша сезімдер тұйып тұрады. Ал үшірді сөзменен емес көнші көз жарышменен байқалып тұрған үшірі.
Демек, сіздерге үйбілілік бақыт қалайыз. Ишіңіздерге игілік, шармачылық игілік келтіра мұрса. Қана келіңіз еме көрермандарға, көрермандарға деген қалу тілектер қалсам, әлбетті айта кетсеңіздер болады. Мен айтайын, біріншіден сіздерге рахмат. Осындай елменен жолықтырып, шақырғаныңыздарға, ишіңіздерге игілік, ошол передачаңыздар. Өркіндей берсін, ош, оштығы тілдер радиокомпаниясы өркіндей берсін. Анам, елін жұртқа бар болыңыздар, денсаулықта болыңыздар. Барыңыз денсаулықта олайлы. Асманыңыз ашық, береке, тоқшылық, молшылық кетпесін Қырғызстанда. Арзаншылық болсын. Бар болалы, барыңыз жақсы өмір сүріп, дайын жылмайып жүргенге насия етсін. Шоу рахмат сіздердағы, дағы да күтіп қалауыз, әрдайым ешігі сіздер үшін әтшік, келіп тұрыңыздар. Рахмат сіздерге бақыт болып қалайыз. Алайым ұрматы өтеле көрішілер, біз болса, ешенбеде кетшінде, қарадан ұшкөтші программа осы жиын тұқтайыз, кейінке ешенбеден көріш көнші, жалпыңыздар, аман тұрыңыздар. Ошкетші, жақсы маңай бізде бар. Ошкетші, жо